Deh. Siap makan di lapo nasi den nah. Dicari rokok lah den lu. Wih, kawan ambo ah. Wan. Weh, Wan. Cair, Wan. Ah, nan cair. Cair ini yo. Parasai lamak ni. Anu jadi kawan, ko. Ciek tingga yo. Makan je lai. Rokok mah, lapa. Dek putuang lo, wan. Makan aja le lu. Makan lah. Nikmatnya, baru nampak dunia tu. Telepon. Your phone ringing. Your phone ringing. Halo, Pak Mandua. Iyo, Pak Mandua. Ah, OTW, Pak Mandua, OTW, Pak Mandua. Kuaci ciek, nyambiak juo. Kopi sakarek diminum juo. Rokok untuang yo santuang juo leh. Model iduik tu kayo paja yo. Kacau ah. Tak urang ko. Ya, wah. Ada. Bayia lo ko. Iyo dah. Malah bayia eh. Awak kan tanda. Bayia lo. Iyo dah. Cewek di situ siko ya. Iyo, dapek dah. Dapek dah, dek. Tapi dia pula. Ah, kalau baliak dah. Baliak lah, no. Ongkos sudah 50 ah. Ah. Limbayang je tangan dia ko. 50 ongkos sudah, ada, ada, ada. Ada, maleh, maleh. Ah. Ada tak kena ambil pen dah. Ai, ba, dah. Ongkos sudah 15 yo. Wih. Kok awak baa caro awak tu bali susu anak, bali rokok awak baa caro. Minta baliak lu dah, pai mah yo. Ai, ado saparampek. Dah bali ribu, eh. Baa udah ko. Baliak. Eh, dah baa dah ko. Baa udah ko. Awak. Selera ko, selera baa tu. Awak ni baik tu. Banyak ni tu mah. Pada ya. Eh, pada. Ado tim baliak dia. Iyo tu dah liak. Barang awak cilin tajua tu. Kecek lah ini. Pasal iya dah. Tadi iya dah. Kecek dah. Kau barang juga. Ah, sudah apa? Ado mau pulang tangan dah dia. AC Alexander Kritik. Uish, kacau je benda. Mana bali tu? Di tali di. Lah ini kan ada beda. Pariso lah dah. Ah, lah, dah bayar dia. Yang stand dia dah, mah. Tampat kita udah di marari, wah. Barang ulun dah jua. Aktiviti lah. Yang rumah. Ah, barang oleh. Banyak. A few moments later. Weh, weh. Weh, Da! Eh, Dia. Ah. Dari mana, Dia? Oh, dari jua barang tadi. Mana barang, Dia? Kita, Pak. Eh. Udah, wah. Yo, dah tiket lo. Ah, tu? Ada ni lagi. Nampak dah malam Honda dia yang berhenti siko. Dia. Tu tadi baru ni pakai jam pakai. Tu kopi bangsa gaya, oh, gaya bos gaya jadi. Maco gaya, ya. Yo, pinjam jua aja me bawa. Kok ni jua barang ya doh? Cari lah. Pasti bisi dia. Oh, kerja tu. Iya. Tabayang dia dah jauh mah. Enggak ah. Kau kerjanya lah. Ah, baru dah. Alun dia kenai mah. Alun dulu dah bae mah. Kacau yo tu mah. Lah, kerjanya. Kerjanya lah. Tu lah. Tinggal dah itu leh. Lah, lah, lah. Tinggal leh. Dia, dia, dia. Oh, dia. Mari lo. Dia. Cinta dalam cinta. Indak paralu mancari doh. Inyo datang surang. Mana? Oi, Wan. Eh, tai peliharaan mah. Kawan. Ah, dia dia ah. Nah. Dia. Lah, kawan kecil ah. Batua lah, kan udah jadi ah. Ini, Wan. Deh. Gila, Wan. Wah, tenang. Santai, Wan. Ini, Wan. Santai, santai. Kau gimana? Mulu, ada iya tu. Ah, ni udah dah. Apo dia? Ah, aia lamak dah ni dah nak. Gancur dia. Ah, jadi. Ini maluan. Dia ngek ni kan. Oh, dia dah bayar dia. Eh, aman aia baru aku tadi dah. Aman aia baru dia. Tu ingat laki dia, dia mah dia kau. Yo, aku tahu tadi kawan ah. Eh. Suana dia, dia nak bang, dia sudah dia. Eh, dia ni dah expired dia, dia tu. Betul, ayo. Pangaran deh. Oi, pangaran deh, oi. Nampak tadi dah. Kena, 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 kena. Ah. Pantat dia ni dah. Eh, minum ni dia. Minum dah. Tinggal nasi ah. Ayam makan aja. Boleh. Dulu, jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa.